El color del cuero, tu mayor inversión. El cuero de tus muebles, de tus poltronas, el cuero de la tapicería de tu auto. Aquí le ofrecemos mantenimiento, restauración, limpieza, tratamiento al cuero. Cambiamos piezas y teñimos todo tipo de cuero. Recuperamos su color original. Brindamos tapicería para botes y aviones. Por más de 15 años, te brindamos calidad inmejorable. El color del cuero. Ancón, entrando por Diablo. 315-0238. 315-0238. Somos los expertos en calidad y servicio.